Salvete plurimum, fautores et fautrices Latinitatis vivae, Alexius Cosanus sum, hodie vobiscum hic velim legere, quidnam senserit, noster comenius clarissimus magister et innovator didacticae de verbis, sive vocabulis Latinis renovandis, de illis verbis quae finguntur illo momento uh, quo incidamus in egestatem verborum. Egestas verborum. Mmm, tiranna, tiranna, res. Comenius suam sententiam praebet, quam ipse qui fortasse extremus renovator vocor, maxime possum communicare vobiscum, quia assentior plane. Comenius dicit, quoties res ad sunt de quibus loquamur vocabula vero quibus eas eloquamur de sunt quid faciendum ergo sunt verba sunt res neque verba maledixi sunt res neque verba si fit ut sint res neque verba quid agendum est et dicamus ex consuetudine semper homines egerunt hasque sex methodos primum aut ob mutescendum utique silendum non sunt verba sileamus secundum aut res monstrandae digito ut linguae officium manus faciat ergo sic ut hoc mihi placet illic illa res quae illic est reperta est a Darwinio per loqui murde similis oportet dicere verbum quod indicet rem sed utimur manibus potius quam lingua quia lingua nostra latina non valet semper praebere nobis verba nova cur la lingua latina olim loquebamur olim loquebamur Bamur non nos nostri maiores illo tempore non eran multa quae immo nunc in veniuntur non eran multa et res quae immo nunc in propatulo sunt tertium aut mutuanda vox a mutuanda porte dicere lingua graeca quaeso sum tam egena sum lingua latina tam egena potes ne mihi tua amplissima verba commodare est quod aditur non nunquam bene se habet graeci callebant medicinam callebant machinas callebant eh, poesin et multa quae mutuata sunt a romanis non est dubium vere alis we ve peregrinis subauditur linguis ex lingua uh, bohema ex lingua anglica ex lingua sanscritica quindi si a qui musa graiki sergo portet etiam a qui pere et, et decet a qui pere a balis linguis ego nihil excludo Possumus etiam indicare non excludo hoc sed uh, volo potius admittere multa potius quam excludere. mihi bene se habet dicere verba graeca illo momento quo loquamur de rebus graecis. Si loquimur de filosopia graeca, oportet dicere verba graeca. Sed si loquimur immo de rebus latinis, et loquimur de vita quotidiana, mihi minus videtur uti verbis graecis. Aut res non nominandae, sed circum loquendae. Et hoc carissimi mei dicitur a maximis magistris et laudatissimis quod mihi videtur valde inopportunum circum loqui est gravida res est gravis mm? nostrum sermone ad infectionem animi ducit ita ut loqui non sit iam voluptas sed were cunctatio fit were frustratio si volumus loqui et oportet semper dicere verba, per circumlocutiones. Auttenique fingendae voces novae. Aliud quod optioni proponatur, uix restabit. Fortasse sunt aliae viae, sed ne scimus. Hmm? Uix restabit aliquid aliud. Et ergo, comenius nobis respondet. At vero ad rerum aspectum omutescere absurdum et turpe esset quia est turpe sumus homines possumus loqui non non silendum est possumus loqui de omnibus rebus digito monstrare omnia impossibile qui saipi saipe scribimus exempli grafi et saipius res de quibus loquendum est absunt Non possum constanter sub oculis meis omnia dicenda habere. Non facile est sumus homines. Homines lingua humana compotes sunt loquendi de rebus longinquis et spatio et tempore. Est definitio linguae humana. Tertium quod mihi maxime videtur ad ad graica hic est mendulo ad graica semper ablegari molestum esset. scopulos illud est obicere lectori latino sic qui a fortasse lector latinus nescit graice et eh, interponere verba graica fit ergo eh, difficultas, potest fieri eh, gravatio, potest fieri incommodum lectori. E, nam sunt amici mei, et ipse, eh, qui vel nihil, vel parum sciant graece. Lingua Latina per se potest valere. Hoc est quod ego sentio, est quod comenius sensit olim de barbaris vocibus nunc barbarae voces parum decorae videntur maiestati romanae nec more latino apte declinari et coniugari sic saepe accipimus verbum alienum ex lingua eh, quae non habeat coniugationes et declinationes sequitur nos non posse bene aptare illa verba. Hm? Mm? Et ergo si volo dire Walmart. Posso un Walmart. Walmart ed è careo declinationibus, careo illis modis eh, quibus possim conchinnare me un sermone more latino, che pulcritudo latinitatis est in elegantia sermonis. Nihil dubitandum. Ergo, apte declinari et coniugari uh, patiuntur. Non possunt, non uh, non sinunt declinari et coniugari. Res circum loquii potius quam nominare est lectorem circumducere et pro rebus rerum involucra ostentare. Optimum est, multi magistri clarissimi nunc, qui uh, laudantur multum. Deverent legere hoc, oportet, oportet et decet legere hoc, quia sumus homines qui genuine velint loqui, sic sumus magistri latinitatis vivae. Ed ons volumus loqui genuine, volumus, monstrare res discipulis nostris sine difficultatibus si discipulus rogat aliquid quod difficulter vertitur non possum ei monstrare circum locutione ei non videbitur eleganti a linguae latinae quia circum locutio est res optima si volumus orationem magistralem praebere ubi possumus per artificia plurima nos ipsos eleuare, sed si volumus loqui genuine quaes res virtuosissima cur non possumus ergo circum locutiones sunt artificia bene se habet bene se habet possumus etiam poeticae uh, figuris rhetoricis uti sed si locumur cum discipulo qui sex annos natus sit oportet dicere genuine loqui genuine aliter non est operae pretium mm? eh, multi magistri tales docent in universitatibus non habent consilium patulum de re hoc est quod ego senti septimum et est momentum apicale restat erga ut voces novas fingendi plenanque linguae suppellectilem innecesariis fabricandi sumamus animos. Hoc est quod oportet agere. Voces novas fingere. Salus tibigem! Scilicet cautissime ratione latinissima oportet invenire, illas radices et derivare sunt multa derivativa latine restat erga fortasse dicit ergo restat ergo fortasse est mendum minus liquet mihi restat ergo ut voces novas fingendi plenanque linguae suppellectilem in necessaris fabricandi sumamus animos benedicit Comenius Benedicit Comenius